Hiina ajaloos on väga olulisi õpetlasi tekkinud just esimese aastatuhande keskel, esimene aastatuhat enne meie aega, enne Kristust. No vaat. Ja üks niisugune Hiina ajalooperiood oli nii nimetud kevadete, sügisete ajastud. Ärge seda küsige minu käest, miks seda nii nimetatakse. See kõik puudutab täies, see on kõik seotud Hiina klassikalise kirjandusega ja Hiina ajalooga. Aga see periood kestis, hiinlased arvutavad oma ajalugu väga täpselt. 771 kuni 475 enne Kristust. Hiinat tabasid selle ajal suured ühiskondlikud vapustused, looduskatastroofid ja sel ajal kujunes rühm suuri mõtlejaid, kes hakkasid otsima tõlgendusvõimalusi, kuidas moodi mõista elu sügavamat tähendust. Järgmine periood oli sõdivate riikide ajastu. Selliseid riike oli kümmekond, tegelikult klassikaliselt öeldakse. Seitse riiki, niivisi, neid oli tegelikult rohkem, 475 kuni 221 enne meie aja arvamist, enne Kristust. Ja valitsejad leidsid nüüd, et ellujäämiseks on vaja õpetlasi nõuandjaid. Nad toetasid lojaalseid õpetlasi, eriti said edeneda õpetused. Ja selliseid õpetlaste rühmitusi nimetakse sadakoolkonda, kas neid just, no sada oli, kes seda täpselt teab, aga neli jäid pidama ja kaks on neist kõige olulisemad, konfutsianism ja taoism. Nii, konfutsio, ehk siis Euroopa päraselt konfutsius. Teerajaja, suur teerajaja, Konfutsio, eluaastat on teada. 551 kuni 478 enne Kristust. Tema näeb väga uväärne välja. Ta pärineb linnast nimega Kufu. Kufu Konfutsiuse tempel. Igal juhul Konfutsiuse haud on teada. Isegi Mao Zedongi aegse kultuurirevolutsiooni ajal seda ei puudutatud. Liiga suur pühadus. Isegi kommunistist kurjategija jaoks. Nii, Konfutsius pärines Kufu linnast Lu riigi alamaadliseast. Tema elulugu on teada ajaloolase Sõõma Sianni ajaloolistes ülestähendustes. Ja Konfutsio pärines muistse Shangi kuningasu harust, kas see just päris täpselt nii on, ikka natukene mütoloogilist tausta on ka vaja panna. Tema isa suri varakult, kui Konfutsio oli alles noor, nii nagu ta on ise ütelnud, ta õppis ja arenes ja saavutas palju. Lunju ehk vesteid ja vestlusi Linnart Mälli poolt eesti keelde tõlgitud. Tsiteerin. Olin 15-aastane, ometi ihkasin õppida. Olin 30-ne, ometi püsisin jalul. Olin 40-ne, ei eksinud. Olin 50-ne, mõistsin taeva tahet. Olin 60-ne, hoidsin kõrvad lahti. Olin 70-ne, järgisin südamesoovi. Ei rikkunud. Tava. Nagu me teame, temast sai kuulus õpetlane, kelle juurde tuldi õppima kombeid, rituaali, poeesiat, muusikat. Kui
et tema 50. Eluaastatel määrati ta luuriigi peaministriks, kuningas võttis ta peaministriks. Seejärel kuningas pettudes nii rändas ta 13 aastat ringi teistes Hiina riikides, nagu ma ütlesin, neid oli 10. Nii valgustatud valitsejat ta otsis, aga ei leidnud. Ja seejärel pühendus kuni surmani 73. Aastal õpetamisele ja teda peetakse Hiina kõige suuremaks õpetajaks. Nii, ja tema teos, tähtsaim teos on Lunju, vesteid ja vestlusi. See sisaldab tema enda sõnu, ometi tema ei ole mitte seda ise kirja pannud, vaid tal olid õpilased kirjutasid üles. Osa kirjutati üles tema enda eluajal, aga hiinlased on oma vana klassikalise kirjandusega väga täpsed. Ja siis kirjutati üles mitte ainult tema eluajal, vaid ka natukene hiljem, autentsuses ei maksa kahelda. Ja Lunjus on umbes 500 mõtteavaldust õpetaja vestlust õpilastega. Linnart Mäll on selle eesti keelde tõlkinud. Nii, mida siis Konfutsius õpetas? Ta oli enne kõige kõlbluse õpetaja. Mineviku poolt pärandatud riigile ja ühiskonnale vajalike väärtus tuli säilitada. Selle jaoks on õige vorm li, rituaal. Sellest tulenev eetika on staatiline ja muutumatu, nagu on muiste olnud, nii nagu oli vanasti, nii on õige. Ei ole vaja siin moonutada ja veiderdada midagi. Ja. Ma tsiteerin Linnart Mälli, ei ole vaja veiderdada. Ja. Nii. Nüüd. Noorem inimene austab ja on sõltuvuses vanemast. Naine mehest. Alam kõrgemast isikust. Poeg isast. Maa sõltub taevast. See on kõiksuse seadus Dao. See on Dao printsiip. Taeva tahe, mida tuleb tingimusteta järgida, muidu järgnevad õnnetused. See, kes on liid õppinud, see on õilis. Tema tegevus peab olema harmoonias taevaga, ma tsiteerin. Õilis on taeval niisugune, ei ole poolt, ei ole vastu, on kohane. Linnart Mäli tõlge. Konfutsius ise uskus, et ta oli taeva poolt määratud edasi kandma vana kultuuri. Ta leidis aga, et peab oma õpetustegevuses alistuma taeva tahtele, vaatamata sellele, kas see toob talle kaasa rõõmu või kannatust, sest taevas on kõrgei. Kui talt küsiti, miks vaid vähesed teda mõistavad, vastas ta. Ma ei pahanda taevaga, ma ei kurjusta inimestega. Ma õppisin all, ometi jõudsin ülesse. Kes mind mõistab, küllab taevas. Lunju, jälle Linnart Mälli tõlge. Soovides leida lahendusi ühiskonna ja inimeste probleemidele, pööras Konfutsius tähelepanu lisaks jumalate kummardamisele ka üleüldise universaalse tee uurimisele, mis uurib inimtegevust. Ta rõhutas, lisaks vana kultuuri muistsuse säilitamisele on tähtsad ka inimlikud asjaolud. Kui talt küsiti, mis on tarkus, vastas ta.
teenida rahvast kohaselt, austada haljaid ja vaimusid, gui ja shen hiina keeled, haljad ja vaimud, gui ja shen. Ometi hoida neist eemale. See tähendab, sellest võib öelda tarkus. Järelikult, tarkus on see, et ei maksa ühe sõnaga veiderdada maagiaga jällegi. Ja just nimelt. Et sõnaga aktsepteeri neid haljaid ja vaimusid, aga ära neid liiga tõsiselt võtta, hoia neist eemale. Ja. Kui küsiti surma ja vaimude tähtsuse kohta, jällegi vastus. Ei suuda inimestega ümber käia. Kuidas suudab ta siis vaimudega ümber käia? Jumalate austamine ja ohverdamine esivanematele on õilsa inimese loomulik tegevus. Ta rõhutas, et on oluline rituaalide siirus. Tuleb uskuda, et nad on kohal. Ta ohverdas vaimudele, nagu oleksid nad juures. Seega ohverdused ei ole lihtsalt kombetäitmine, vaid nende väärtus seisneb inimlikus usus. Inimene peab oma usku innukalt teostama. Nõue. Teeni surnuid nagu elavaid. See on moraali õpetus. Ma tsiteerin. Pea meeles lahkunuid. Meenuta eemaldunuid, rahvasse naaseb ohtralt väge. Kun fu tsu leidis, et õppimine on väga tähtis. Õpetaja ütles, õppida ometi pidevalt korrata. Eks see ole nõuding? Kui ta oli Lunju peaminister, siis ta leidis, et üldharidus kõigile, ka alamkihtidele, ometi mitte veel naistele. Naised võisid õppida küll, ega see keelatud ei ole, aga see ei olnud kohustus. Ja niivisi. Alamkihtidele on väga vajalik. Ta võttis ise õpilaseks iga andekas soovija, ka vaes inimese täiesti sümboolsemaks uuest. Ta uskus, et kui inimene ei õpi, ei suuda ta õigesti tegutseda, olla, rääkida, elada veelgi enama. Kui ta lakkab õppimast, kaotab ta positsiooni. Tsiteerin. Õilis kaotab kaalu. Jääbki mõju võimuta. Õppimine ju ei olnud visa. Keskne on ühiskonnas rituaal, nagu ma ennist ütlesin, mis sisaldab usulisi riitusi, moraali, viisakust, inimliku ka, õiget kasvatust, omandit, õigust. See on kõik kokku lii. Lii mõiste, jah. Aga oluline on rituaali mitte lihtsalt järgida, vaid neid omandades areneda, õppida ja saada vooruslikuks inimeseks. Peamine voorus on humaansus, inimlikus, õilsus, ehk ren. Inimene, kes on õilis, juntsõv, see on härrasmees, võimukandja. Ainult õilis inimene saab olla seaduslik valitseja, nii et sõnaga, et valitsejaks sobib ainult õilis. Konfutsius uskus, et selleise eesmärgi nimelt tegutsedes ja elades on võimalik taastada vana aja harmoonia muistsus. Sõna muistsus on jällegi Linnart Mälli termin. Peale õpetaja surma siirdusid õpilased erinevates riikides, hakates Konfutsius õpetust edastama ja üldse vanu tekste tutvustama, tekis 8 koolkonda,
millest tuntumad on kaks. Mentsõ kõlgond. 372 kuni 289 enne Kristust. Tema väitis, et kõik inimolendid sünnivad hea loomuga. Inimene on põhimõtteliselt hea. Ning oma loomust arendades, iga üks võib saada targaks ja vooruslikuks. Mentsõd peetaksegi Konfutsiuse järel teiseks suureks targaks. Eriti alates Songi dünastiast, alates 960 peale Kristust. Ja tema teos, liigaudu pealkirjaga Mentsõ raamat, muuseas see on eesti keelde tõlkimisel orientalistide seas, praegu on võib-olla ilmub ka mingil ajal, kuulub kanoonilise tekstina Hiinas suurde nendesse klassikalistesse kaanonitesse. 13 raamat ja 4 raamat, neid on veel palju rohkem. Hiinas oli nimelt see komme juba alates Hanni dünastiast, see tähendab juba 2000 aastat. Riigiametnikuks sai ainult haritud inimene. Ja selleks, et saada haritud inimeseks, tuli teha keiserlikud eksamid. Väga rasked eksamid. Klassikalised tekstid pidid peas olema. Neid pidi oskama kommenteerida. Riigieksamid. Selleks, et saada ametnikuks. Ja ei ole mitte nii sama, et maksab ja saad. Ei ole. Nii et sõnaga, Hiina ajalugu tunneb piisavalt palju pretsedente, kus lihtsalt vaesest keskkonnast pärit väga, väga andekas ja väga palju õppinud noormees, ma rõhutan, jah, loomulikult, on saanud väga, väga kõrgetesse riigiametitesse. Edasi. Sun Tzu. 313 kuni 238 enne Kristust. Õpetas see vastu. Inimesed sünnivad kurja loomuga ning see tõttu tuleb inimloomust piirata ja õpetada tarkade õpetuste ja rituaalide abil. Nii võib ideaali saavutada. See õpetus levis eriti ajaarvamise vahetuse eelsetel ja järgsetel sajanditel, ehk siis Tsinni ja Hanni dünastiate ajal. Vahepeal aga tuli peale seda üks ebameeldiv periood Hiina ajaloos. Esimene totalitaarne riik. Legalism. Legalismi periood. Legalismi perioodiga seondub eriti Hiina esimene keiser, Yingchen ehk Xin Shi Huangdi. Ja siin on legalismi rajaja filosoof Shanyan, kes elas ennem niivisi. Shanyani õpetus oli just nimelt selline, kus kogu konfutsionistlik õpetus ja vabamõtlemine oli kõik maa surutud. Riik oli kõik ja inimene mitte midagi. Keisririik toimis. Niivisi peaminister Li Shi kehtestatud üsna karmide seaduste alusel. Li Shi läks ka halvasti. Nimelt jah, kui Xin Shi Huangdi elus oli kõik väga hästi. Ta oli väga ustav ja kõik nii edasi ja nii edasi. Aga kui nüüd keiser ootamatult suri, küll ta püüdis varjata keisari surma, nii et
et keisri surnu keha kanti kandetoolis ringi ja et kõik varjata. Aga siis sõnaga järgnenud keerulistes aegades, vapustus aegadest, enne kui Hanni dünastia ajal kord majja saadi, Liis koos oma perekonnaga samuti kaotas elu, ta saeti pooleks. No Hiina karistused on ikka olnud nii nagu nad kõik on ajaloos. Ja nii, igal juhul Qin Shi Huangdi ajal hukati õpetlasi, kes väitsid eriti midagi sellist, mis on konfutsianistlik. Konfutsianistide raamatud põletati, loodi sensuur, propagandaaparaat. Ühiskonnas kehtestati üksteise jälgimine ja ettekandmine, üleüldine töökohustus, ringjälgimine ja pealekaebamine, kohustuslik pealekaebamine. Valutussõjad muidugi ja alustati suure müüri ehitamist. Nii et see oli Hiina esimene varatotalitaarne riik. See kestis liikaudu 15 aastat kõige rohkem, kuni siis järgnes sootuks humaansem Hanni dünastia, mil taas konfutsianism, eks ole, siis no, jällegi akseptaabliks mõisteti. Muidugi Hanni dünastia ajal oli ka taoistlik periood, budism hakkas vaikselt tulema Hiinasse, aga ikkagi põhiliselt Hanni aegadest peale siis konfutsianism nii-öelda taastus. Nüüd siin on vahepeal väike ajalooline kõrvalpõige, miks just nimelt legalistlik riik lühiajaliseks jäi nii võib-olla tõepoolest on hiljem nii arvatud, et muistsus unustati, sellepärast ta jäigi. Võtame selle asja kokku. Aga hiljemgi on selliseid iseäralike perioode olnud. Hanni ajastust peale konfutsianism hakkas aina enam ja enam muutuma riigiusundiks. Üks tähtsamaid keisreid, kelle ajal, kes oli see õpetlane ka, Han Wudi, 141-87 enne Kristust. Nii, igal juhul tema ajal sai konfutsianism juba riigiusundi staatuseks. Konfutsianism jäi riigiusundiks sisuliselt 2000 aastaks. Aastani 1912, kui arvata välja tangiajastu kestis sõnaga umbes 700-900, ligikaudu 200 aastat või natuke rohkem, siis see oli budistliku riigiusundi periood. Aga üldiselt jah, on kogu aeg olnud nii, et ega see legalism täielikult ei kada. Konfutsianistlik eetika ja rituaal, muusika, lii, kõik see oli alus. Aga ka taoistlik, taomõiste, legalismi poliitilised ideed, seadused on ka väga tähtsad. Muistne loodususund, in ja jan, niivisi, see on sõnaga vastandite, mitte võitlus, vaid
ühtesulamine pigem. Kõik need teooriad, kõik need koondusid aja jooksul kokku, nii et kujunes sünkretistlik konfutsianism. Ja nüüd võib küsida, et kas siis nagu mingisugust religioosset preesterkonda, templeid, sellist asju ka oli. Otseselt preesterkonda nii väga polnud, templid olid küll. Igas linnas oli konfutsiuse tempel. Väga oluliseks muutus ajapikku taas konfutsiu enda teatud filosoofilised mõisted. Pojalikus, xiao, pojalikus. Mis see on? Austusväärsed vahekorrad inimeste seas. Valitseja peab rahva eest hoolitsema. Alamad peavad kuulekad olema. Isa peab hoolitsema pere eest. Poeg peab olema aupaklik. Mees peab hoolitsema naise eest ja laste eest. Naine peab olema truu. Vanem vend peab hoolitsema nooremad venna eest. Noorem vend peab olema ustav. Vanem sõber peab hoolitsema noorema sõbra eest. Noorem sõber peab olema ustav. See on üks pojalikkuse tähtis printsiip. Teiseks, kui valitseja tahab ära teenida alamate kuulekust ja austust, siis jällegi lii. Jälle nüüd kõik need vahekorrad. Kõik peab olema väga korrektselt korraldatud. Riigis korralik asjaajamine. Ühiskonnas struktuur peab toimima vastavalt sellele pojalikkusele. Edasi. Siviil ja militaarteenistus peab olema ausse tõstetud, aga ametitesse peavad saama parimad. Sellepärast esimesel sajandil kehtestati see sama riigieksamite süsteem, mida ma enne kirjeldasin. See tuleneb Konfutsiu ja tema järglaste teoste põhjalikust tundmisest. Ja Konfutsiusest endast sai ka jumaliku austuse objekt, nii et iljem tulid veel mitmesugused koolkonnad, kus Konfutsiuse elu käsitleti, isegi tema tekste kui salaõpetuse vahendit. Aga neid koolkondi on nii palju ja neokonfutsianismil tekisid veel erilised koolkonnad, alates Tangi ajastust, Songi ajastust. Neokonfutsianism on see hilisem konfutsianism just nimelt. Ja nüüd kujunesid ajapikku kõik need suured klassikaliste teoste komplektid, mida kõik pidid õppima ja teadma, kes tahtis ühiskonnas vähegi haritud inimene olla. 13 raamat. Sinna kuulusid muutuste raamat, mis on muuseas eesti keeles olemas. Ta ilmus paarikümne aasta eest küll inglise keeles tõlkes, aga mis siis? Inglise keelest tähendab tõlgituna. Aga ikkagi huvitav ennustusraamat. Vanad komberaamatud. Joe-kombed, õiged kombed, kommete üles tähendused, kirjade raamat, ajalookroonikad. Kõik pidi õpilastel peas olema. Peas, mitte niisama, et sa niisama jutustad. Peas pidi olema. Nii. Ja sinna juurde ka muidugi konfutsiuse vestide vestlusi ja pojalikkuse raamat, Mentsu raamat ja mis asjad kõik veel. Siis oli veel üks eraldi komplekt, ilm tegis veel 5 raamat. Sinna kuulusid muutuste raamat, kirjade raamat, kevadad, sügised, laulude raamat, kommete üles tähendused. Siis oli veel 6 raamat, neid on nii palju neid teoste komplekte, erinevad filosoofilised suunad konfutsianismist, ratsionalistlik suund, idealistlik suund, suured õpetlased.
Chengi, Lu Xiangzhen, Chushi ja veel nii, et konfutsianism levis kultuuri vahetuse elavnedes alates Hanni ajastust. Eriti hoogustus kultuuri vahetus Hiina ja naabrite vahel Tangi ajastul, see on esimese aastatuhande teisel poolel, seoses budismi, kristluse ja islami tundma õppimisega. Just siis levisid need õpetused Hiinast, Koreasse, Jaapanisse, Vietnamisse. Kõige rohkem muidugi konfutsianism ja neokonfutsianism. Koreas sai konfutsianism riigi ideoloogia staatuse. Sealt levis ta Jaapanisse, nii et sõnaga Jaapanis hakkas, nii nagu meil oli ennist Shinto puhul juttu, lausa konkureerivad Shinto ja konfutsianistlikud õpetused, ühtesulandumised, nii et väga sageli väga raskegi teha, mis on mis ja kust on kust tulnud. Nii et võib-olla Hiina ajaloo kõige tähtsam õpetus ongi olnud konfutsianism ja neokonfutsianism.